900 үөрэнээччилээх улууспут биир кырдьаҕас уонна саамай улахан үөрэҕин кыһатыгар медицинскэй хайысхалаах икки кылаас таҥыллыбыт. Ахсыс, тохсус кылаастары холбоон эмчит идэтин баһылыан баҕалаах түөрт оҕо манна химияны, биологияны дириҥэтэн үөрэтэр. Улааттахпына хирург буолуохпун баҕарабын. Кыра эрдэхпиттэн оннук мечтайдыбын, опсайынан быраастар игин сөбүлүүбүн, дьоннору быыһыырбын игин сөбүлүүбүн. Ол иһин бары тэҥҥэ үчүгэйдик үөрэниэхтээхпит, целенаправленно. Сөбүлэҥ биир сүрүн өрүтүнэн медицина кылаастарыгар колледж бастакы сүһүөх олук үөрэҕин киллэрии буолар. Ол эбэтэр оҕолор оскуоланы бэл үлэлииргэ кыах биэрэр анал сэртипикээттээх бүтэриэхтэрэ. Ыалдьар киһини ухуоттааһын, массаж, сиделка, социальнай үлэһит буоларга бэлэмниэхпитин сөп. Ону таһынан фармация помощнига, зубной техника эмиэ помощник быһыытынан бастакы курстарга кинилэргэ итинник киирэллэ үчүгэй буоларын курдук үөрэтээһин буолуон наада. Ити билигин олох наадалаах, тоҕо этэргин биһиги быйылгыттан киирэбит, үөрэхпит дьыла биир сылынан аччыыр. Ол иһин ити эрдэттэн киллэрэн, оҕону уже ол идэтигэр бэлэмнээн школаттан кэлэрин курдук гына. Оскуола коллектива төрөппүттэр оҕолор биллэн турар бу дьоһун ситиһииттэн үөрүүлэрэ үгүс. Төрөппүттэр сыал-сорук туруорунан, инники идэлэрин туһугар эрдэттэн кыһаллар оҕолоругар бары өттүттэн өйөбүл буолаллар. Холобура, ити углубленна химия, биология барытын үөрэтэллэр. Мин ону оҕом бэйэтэ баҕарар буолан наһаа улаханнык ыарырҕатарын пока бэлиэтии көрө иликпин. Онно бэйэтэ сөбүлүүр. Оҕо главное оҕо баҕата. Оҕо баҕатын били учуоттуохха наада. Ол иһин эрдэттэн кини манна барабын диэбитин иһин бие холобура онно сөбүлэстэхпит дии. 117 сылын үлэлиир эмтиир эйгэ тутаах дьонун уһуйан таһаарар колледжтан сүрбэ түөрт киһилээх дьоһун делегация кэлэн үөрэнээччилэри, учууталлары кытта көрүстэ. Маны тэҥэ үөрэтэр хайысхаларын иҥэн-тоҥон сырдаттылар, бастакы көмөнү оҥоруу ньымаларын кэпсээтилэр. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ,